Тухтӑрсем пӗлтернӗ тӑрӑх, юлашки икӗ эрнере инфекци чирӗпе аптракансен йышӗ ӳснӗ. Ытларах чухне ҫак амак ачасене ҫакланать. Ҫавӑнпа та профилактика йӗркине яланах асра тытмалла. Ӑна паян Шупашкарти 3-мӗш ача-пӑча больницинче тӑрӑшакансем тепӗр хутчен аса илтерчӗҫ. Паллах, ӳпке чирӗсенчен чи хӑрушши грипп. Ҫак чир ҫак чиртен упранасси, паллах, паянхи вӑхӑтра вӑл вакцинаци. Кашни ҫул вакцинаци эпир ирттеретпӗр. Кашни шкулта, кашни шкула ҫӳреме пуҫличчен ҫӳрекен учрежденисенче, садиксенче тата кашни хӑйӗн тухтӑр патӗнче, участоксенче грипран вакцинаци илме пултарать. Тепӗр ҫул та ачасем ан чирлеччӗр тесен грипа хирӗҫ вакцинаци ирттермелле. Кӑҫал республикӑри ачасен 75 процентне грипран укол тунӑ ӗнтӗ. Ку, паллах, чи витӗмлӗ мелсенчен пӗри. Анчах та ыттисене те манмалла мар. Сывӑ пурнӑҫ йӗркипе туслӑ пулмалла, витаминсем ӗҫмелле, урамран кӗрсен алӑсене супӑньпе ҫумалла, тулли апат ҫимелле, ҫывӑрма выртас умӗн пӳлӗмсене уҫӑлтармалла. Сахалтан та 6-7 сехет ҫывӑрма тӑрӑшмалла. Грипп алхаснӑ чух халӑх чылай пухӑнакан вырӑнсене ҫӳремелле мар. Нумай пулмасть пневмони чирӗ сарӑлни ҫинчен пӗлтернӗччӗ. Ӑна пула ача пахчисене, шкулсенчи классене хупнӑ тӗслӗхсем пулнӑччӗ. Вӑхӑтлӑх карантин пырать тесе те палӑртнӑччӗ. Паян вара лару-тӑру ҫивӗчех мар пулин те Шупашкарти 3-мӗш ача-пӑча сыватмӑшӗнче тӑрӑшакансем ОРВИ чирӗпе аптракансен йышӗ икӗ хут ӳснине палӑртаҫҫӗ. Грипп паянлӑха пӗрремӗш вырӑна тухсах пымасть пирӗн, ытларах ытти ӳпке чирӗсем нумайланса пыраҫҫӗ. Кашни ҫул грипп вакцинацине процентне эпир ӳстерсе пыма тӑрӑшатпӑр, ӳстеретпӗр те, вӑл чӑнах та пирӗн ачасене питӗ чирсенчен сыхлать. Урамри ҫанталӑк та ултавлӑ. Кӑнтӑрла хӗвел пӑхать, каҫа вара сивӗтет. Ҫавӑнпа та ҫуркуннехи тумтир ҫине куҫма ан васкӑр теҫҫӗ тухтӑрсем. Халӑх чылай пухӑнакан вырӑнта сывлӑх маска тӑхӑнсан та ытлашши пулмӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Костова, Рифат Фаткуллин, Борис Андреев.